Pasamuan kagunganipun Gusti Yesus Kristus ingkang kinasih, ing wanci enjang menika kita sami bari marak wonten ngarsanipun Gusti, manembah sujud wonten ngarsanipun Gusti. Awit saking menika pasamuan kita jumeneng sarengan. Pangabekti ing enjang menika kawiwitan kanthi pangaken pilih. Tuing pitulungan kita punika pinangganipun saking asmanipun Yehowa ingkang nitahaken langit lan bumi, ingkang boten nate nilar ing pakaryaning astanipun, so ingkang tansah netepi kastianipun langgeng ing selami laminipun. Amin. Rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita, saking Gusti Yesus Kristus tuwin Sang Roh Suci wontena ing para sedherek sapasamuan. Amin. Kepareng lenggah. Pasamuan kagunganipun Gusti ingkang kinasih, saestu bejo tumrap kula lan panjenengan sami. Awit sanatan Gusti Yesus Kristus sumengko dhateng ing swarga, ananging Gusti paring Roh Suci ingkang nuntun nunggil dhateng kula lan panjenengan sami dhateng pasamuanipun Gusti. Kidung angka 283 saking kidung kapiji kita rebekaken sarengan pilih Roh Suci. Pilih Roh Suci makarya ing manapun,
karya ing manah kula memuji Gusti kanthi sukarena awit Roh Suci paring manah sukarena gesang langgeng ayem tentrem selaminya Roh Suci oh Roh Suci makarya ing manah kula Roh Suci oh Roh Suci makarya ing manah kula Roh Suci Roh Suci oh Roh Suci makarya ing manah kula Roh Suci oh Roh Suci makarya ing manah kula Pasamuan kagunganipun Gusti ingkang kinasih angger-angger katresnan kabedet saking Matius 21 ayatipun 3 doso 7 ngantos 9 doso ingkang mekaten suraosipun Sira tresna marang Pangeran Allahira kalawan gumolonging atinira lan gumolonging nyawanira sarta gumolonging budinira yaiku angger-angger kang gedhe lan luhur dhewe dene angger-angger kang kapindho kang padha karo iku yaiku sira tresna ing sapepadanira dikaya marang awakira dhewe kabeh isining turet lan kitabe para nabi iku gumantung karo angger-angger loro mau amin pasamuan kagunganipun Gusti ingkang kinasih menawi kita jumbuhaken gesang kita kalian dawuhipun Gusti menika tamtu kita nglenggono dereng saged nglampahi dawuhipun Gusti kanthi sampurna tasih kathah panerak ingkang kita lampahi awis saking menika sumangga kita sami ngakeni dosa kita ing ngarsanipun Gusti pasamuan kita jumeneng sarengan pasamuan ingkang kinasih wonten pangandika saumpami kita sami ngaken boten kathah dosa dados sami nasaraken badan kita piyambak lan sami boten kadunungan kayektosan pramila sumangga kita ngakeni dosa kita wonten ing ngarsanipun Gusti Allah kanthi musik mekaten Duh Pangeran Allah ingkang Maha Agung saha wingit kawula ngakeni wonten ing ngarsa Tuhan pilih kawula sampun sami damel dosa tuwin piyawon saha duraka punawa malih mbalela dumateng Tuhan kalian nyeleweng nilar pepaken tuwin pranatan Tuhan ingkang punika duh Allah kawula mugi karsa miyarsakaken pandonga sarta panyunipun abdi Tuhan so Tuhan mugi karsa paring pangapunten sekataing dosa-dosa kawula punika dene anggen kawula nyaosaken pasambat wonten ing ngarsa Tuhan punika boten adhedhasar kamursidan kawula namung alandesan kaluberaning palimirma Tuhan kemawon amin wong kang dosa ngungsi maring Gusti temahan den sucekno srana rahe kang suci sang
Kristus Gusti panebus yekti nadyan dosaku agung ngeng Gusti wus nglebur. Pasamuan ingkang kinasih, menawi kita sami ngakeni dosa kita, Allah setya tuhu lan adil, temah ngapunten dosa kita sarta ngresiki sakathahing duraka kita. Awit dene anggen kita sami kapitulungan rahayu punika amargi saking sih rahmat sarana pitados, mongko tokipun boten saking kita nanging saking peparingipun Allah. Mila puji syukur dumateng Allah awit saking sih peparingipun ingkang boten kenging winiraos. Amin. Landesan ditilabut kawula ning namung si paduka Sang Kristus Gusti panebus yekti nadyan dosaku agung ngeng Gusti wus nglebur. Kepareng lenggah. Waosan kitab suci ing pangabekti menika kaprik saking Yohanan babipun kang 11 ayatipun 26 lan 17 ingkang mekaten suraosipun. Manawa sang juru panglipur kang bakal tak utus saka Sang Rama rawuh, ya iku roing kayekten kang miyos saka Sang Rama, iku bakal nekseni bab ing ngatasé aku. Ananging kowe ya kudu padha dadi seksi, marga kowe padha nunggal karo aku wiwit-wiwitan mula. Amin. Pasamuan mekaten waosan kitab suci rahayu ingkang midhangetaken lan dipun estoaken. Kita badhe lumebet ing pantungga syafaat. Kita tansah ndedonga kagem bangsa lan negari kita Indonesia ingkang ngantos menika wedal tasih katempah ing pandemi corona. Kita sami tumungkul kita ndedonga sesarengan. Kawula sami ngunjuaken puji lan panuwun namung dumateng paduka Allah kawula, Rama kawula, Juru wilujeng kawula Gusti Yesus Kristus, Allah Sang Roh Suci ingkang nuntun gesang kawula, Allah tiga tunggil ingkang langgeng. Kawula matur nuwun Gusti tansah paring panganti pangayoman dhateng kawula sami umat kagungan paduka pasamuan kagungan paduka. Ing pangabekti punika kepareng kawula nyenyuwun sesambat dumateng paduka kagem bangsa Twinegari kawula Indonesia. Duh Gusti, ngantos menika wedal pandemi COVID-19 menika tasih nempah dereng saged sumingkir saking negeri kawula Indonesia. Kawula nyuwun kawelasan dumateng paduka Duh Rama supados paduka singkiraken Duh Gusti pageblug punika. Paduka welasi bangsa kawula negeri kawula Indonesia menika. Mekaten ugi negari-negari ing jagat menika ugi sami katempah ing pageblug menika. Awit saking menika kawula ugi sesambat nyenyuwun supados Gusti paduka welasi. Awit sanyata
bangsa-bangsa manungsa ing jagat menika, para ahli ugi sami bingung ngadepi kawontenan ingkang kados mekaten menika. Awit saking menika umat kagungan Paduka sumarah nyenyuwun sesambat dumateng Paduka supados Paduka enggal paring kawelasan tumrap bangsa lan negari kawula Indonesia. Duh Gusti, wekdal menika ugi kawontenan punika ugi saestu dados kaprihatosan ing bab ekonomi negeri kawula, ugi ngadepi kawontenan ingkang rekaos sanget. Kawula ugi nyuwun pitulungan kawelasan saking Paduka Gusti, supados Gusti berkahi bangsa kawula ing satengahing pageblug punika. Lan saestu kawula nyuwun supados Paduka enggal nyingkiraken pageblug awit COVID-19 punika. Duh Gusti, salajengipun umat kagungan Paduka ing pundi-pundi panggenan tansah Paduka tunggil Paduka reksa matemah ing kawontenan ingkang kados mekaten tansah Paduka berkahi lan Paduka dadosaken lantaran berkah kagem tiang-tiang ingkang betahaken. Langkung-langkung pasaman Paduka ing Banyutawa menika. Mekaten Gusti pandonga panyuwun kawula sami. Kawula ugi nyawisaken manah kawula kagem nampeni dawuh Paduka ingkang suci. Kawula nyuwun Allah Sang Roh Suci piyambak ingkang kepareng ngagem abdi Paduka matemah ingkang kaandharaken namung miturut kersa Paduka. Pandonga menika kaunjukaken namung dumateng Paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Pasamuan kagunganipun Gusti ingkang kinasih. Puji syukur dhateng Gusti awit panjenenganipun tansah berkahi dhateng gesang kita sami ngantos menika wedal. Awit saking menika kita badhe nyaosaken pisungsung ingkang arupi arta kagem cekaping kabetahan pelatusan ngelangkungi pasamuan kagunganipun Gusti ing KTJ Banyutawa menika. Kita sami badhe ngrepekaken kidung pamuji saking kidung KPJ angka 150 sekawan adrenging tias kula. Kawula, bregesang kawula
kagemo paduka piranto sapolo. Mung punika Gusti, Mung punika Gusti pisungsung kula sawetahing gesang jiwa lan raga wit kula tantarpi pondok kang pengaji kang langkung prayogi sinaos Gusti. Mung punika Gusti panyuwun kula mugi katambiyo atur kawula mregesang kawula kagemo paduka piranto sapolo. kawula nyaosaken pisungsung kawula ingkang arupi arta. Pinangka tandha raos syukur kawula dumateng paduka, awit paduka ingkang tansah ngrimati kawula sami saben dinten. Matemah para umat, para putra paduka boten sami nandhang kekirangan sanadyan ing kawontenan pageblug punika. Monggo paduka sucikaken matemah pisungsung punika saestu kagemo kaluhuran asma paduka. Gusti paduka berkahi dhateng para putra paduka ingkang sampun nyaosaken pisungsung. Brayatipun tansah paduka tunggil paduka reksa. Paduka berkahi kanthi kasantosan. Paduka berkahi kanthi katentreman, karukunan, kabingahan saha kacekapan punapa ingkang dipun bedahaken saben dintenipun lumantar anggenipun sami makarya. Pandonga kaunjukaken namung dumateng Gusti Yesus Kristus. Amin. Pasamuan kagunganipun Gusti ingkang kinasih, kita sami nyawisaken manah kita kagem nampeni dawuh pangandikanipun Gusti kepareng kula badhe maosaken ngagem basa Indonesia menawi kula wau sampun kawaos kanthi basa Jawi ingkang mekaten suraosipun. Jikalau penghibur yang akan kuutus dari Bapa datang, yaitu roh kebenaran yang keluar dari Bapa, ia akan bersaksi tentang aku. Tetapi kamu juga harus bersaksi karena kamu dari semula bersama-sama dengan aku. Mugi sih rahmat lan tentrem rahayu tansah rumentah dhateng pasamuan sedaya pasamuan kagunganipun Gusti inggih dicipanyitawa. Pasamuan ingkang kinasih, panjenengan ingkang sami ngabekti sarengan kalian keluarga ing panyitawa punapa dene pasamuan ingkang sami manggen wonten ing kitha-kitha lan papan sanesipun. Pandonga kita sami mugi panjenengan tansah pinanggih karahayun wilujeng cekap punapa ingkang tansah panjenengan betahaken lan gesang panjenengan sami tansah dipun agem kagem kaluhuran asmanipun Gusti Yesus Kristus. Pasamuan ingkang kinasih, wekdal punika kula badhe ngaturaken ngandharaken dawuhipun Gusti bab pakaryanipun Sang Roh Suci ingkang kawitan ing tanah Jawi. Dados kula boten badhe ngandharaken bab ingkang magepokan kalian teologi Roh Suci punika nopo saking pundi lan sanes-sanesipun lan ugi nopo maksudipun roh kebenaran ingkang medal saking Sang Rama, roh kebenaran yang keluar dari Bapa. Mboten menika ingkang badhe kula andharaken, nanging bab pakaryanipun Sang Roh Suci ingkang kawitan ing tanah
Jawi. Saged kasebat babat Injil ing tanah Jawi utawi sejarah masuknya Injil ke tanah Jawa. Karena sungguh semuanya itu karena pekerjaan Roh Kudus, Roh Tuhan, Roh Suci. Pasamuan kagunganipun Gusti ingkang kinasih, jemaat Tuhan yang terkasih, salah satu pekerjaan Roh Kudus adalah bersaksi tentang Tuhan Yesus. Ia juga bersaksi melalui orang percaya. Ia juga bekerja menginsafkan dunia, menyadarkan dunia akan dosa, akan kebenaran dan penghakiman. Karena itu, kalau ada orang yang jadi Kristen atau saya dan saudara percaya terima Tuhan Yesus, sesungguhnya bukan semata-mata keinginan sendiri, tetapi karena disadarkan oleh Roh Kudus. Dengan lain perkataan, seseorang tidak mungkin, tidak bisa jadi pengikut Kristus jika tidak dituntun, disadarkan oleh Roh Kudus, atau bahasa Arabnya tidak mendapatkan hidayah Roh Kudus. Tidak mungkin. Semuanya itu semata-mata karena rahmat, anugerah, dan karena tuntunan dari Roh Tuhan. Awit Sang Roh Suci ingkang ngusikaken manah tiyang punika. Jemaat Tuhan yang terkasih, pasamuan kagunganipun Gusti, Roh Kudus telah bekerja menuntun bangsa-bangsa melalui para rasul dan orang-orang percaya. Roh Kudus juga saat ini sedang bekerja melalui orang-orang percaya, dan Roh Kudus akan terus bekerja sampai Tuhan Yesus datang kembali. Nah, Roh Kudus ini telah menuntun para rasul mulai dari Yerusalem, Yudea, Samaria, Syria, Mesopotamia, Persia, Arab, Afrika, India, Mesir, Asia Kecil atau wilayah Turki sekarang, bahkan sampai ke Eropa secara khusus melalui Rasul Paulus. Telah menuntun para rasul untuk membawa berita Injil ini ke banyak bangsa. Sehingga Bapak Ibu, pada abad ke-11 hampir semua bangsa Eropa telah menerima berita Injil. Saat ini melompat ke abad yang ke-16 atau tahun 1500-an, bagaimana Injil itu masuk ke Nusantara. Pada saat itu bangsa Spanyol dan bangsa Portugis datang ke Nusantara, secara khusus ke Kepulauan Maluku, untuk mengambil rempah-rempah dari sana. Bangsa Spanyol dan Portugis juga memberitakan Injil. Salah satu rohaniwan yang pada saat itu bersama-sama dengan rombongan bangsa Spanyol dan Portugis bernama Franciscus Saperius, yang memberitakan Injil kepada orang-orang Maluku. Lalu pada abad yang ke-17 Inggris dan Belanda datang, Spanyol dan Portugis diusir dari Nusantara, pendeta-pendeta Belanda ditempatkan di Ambon. Pendeta-pendeta Belanda yang ditempatkan di Jakarta, di Semarang dan Surabaya ini hanya mengurus atau melayani atau memberitakan Injil, memelihara iman orang-orang Kristen Belanda. Nah, pada abad yang ke-19 ada kumpulan yang bernama NZG. Mudah-mudahan saya nggak kepleset bacanya, tapi saya yakin ini tidak pas. NZG itu apa? Ini dari singkatan Head
Nederlandse Zendeling Genootschap. Ini adalah kumpulan orang-orang Kristen Belanda. Bukan kumpulan gereja-gereja Belanda, tetapi adalah kumpulan orang-orang Kristen Belanda yang peduli, terpanggil untuk memberitakan Injil. Jadi mereka tidak dibiayai oleh negara. Nah, NZG ini, perkumpulan ini mengutus pendeta utusan pertama ke Nusantara dan sampai atau tiba di Jakarta, di Batavia tahun 1814 pada masa Gubernur Jenderal Thomas Raffles. Ketiga pendeta utusan itu bernama Pendeta Saper yang ditempatkan di Jakarta, Joseph Kam ditempatkan di Maluku, dan Pendeta Bruckner di Semarang. Nah, Pendeta Bruckner ini yang kemudian menerjemahkan Injil Markus ke dalam bahasa Jawa. Lalu bagaimana berita Injil sampai kepada orang Jawa? Roh Kudus pada mulanya memakai dua jalur agar berita Injil ini sampai kepada bangsa Jawa sehingga berdiri gereja-gereja di Jawa. Yang saya sebut yang pertama adalah jalur kiai. Wah, ini urusan gereja kok nyebut-nyebut kiai. Maksudnya bagaimana? Jadi memang pada saat itu para pemuka-pemuka Kristen itu sebutannya adalah kiai. Nah, tokoh yang mengawali pekerjaan Tuhan dipakai oleh Roh Kudus untuk menanamkan Injil di tanah Jawa bernama Konrad Lauren Kolen, atau disebut Tuan Kolen atau Kiai Kolen. Sinten punika, siapa ini? Tiang sepuhipun ayahnya berkebangsaan Rusia dan ibu priayi Jawa. Jadi dari bapaknya, dari ayahnya dia mendapatkan pendidikan Kristiani, dari ibunya dia mendapatkan pendidikan Jawa, tata cara Jawa, adat istiadat Jawa, filosofi Jawa. Dia lahir di Semarang, beberapa catatan menyebut Ungaran dekat Semarang. Nah, pada tahun 1785. Ketika dewasa, ia menjadi serdadu Belanda. Jadi dia sekolah di sekolah Belanda di Semarang dan dia memiliki keahlian menggambar. Sehingga ketika menjadi serdadu Belanda dia mendapat tugas untuk membuat peta Jawa dan juga menggambar candi-candi dan semua perkakas-perkakas yang dipakai oleh orang-orang Jawa. Nah, kemudian ia pindah tugas menjadi pengawas hutan atau Sinder Blandong. Nah, pada tahun 1827 Kiai Kolen ini atau Pak Kolen ini, Tuan Kolen ini membuka persil. Persil itu sewa tanah jangka panjang. Jadi pemerintah Hindia Belanda pada saat itu membuka persil, siapa yang akan menyewa itu dipersilakan, dan Pak Kolen ini membuka tanah persil, sewa tanah jangka panjang dengan cara membabat hutan untuk dijadikan lahan pertanian dan pemukiman atau desa. Nah, desa itu pada akhirnya dinamakan Ngoro, letaknya di Jombang, ya, di Kabupaten Jombang saat ini. Jadi kalau kita klik saat ini Ngoro, ya akan muncul di sana. Nah, Kiai Kolen
Selain membabat hutan, dijadikan lahan pertanian, dijadikan desa, dia juga memberitakan Injil kepada orang-orang yang tinggal di persilnya atau di desanya dengan cara Jawa. Jadi memakai tembang-tembang Jawa, gending, wayang, rapal, dikiran, lalu jagongan dan lain sebagainya. Nah, pada masa pasca perang Jawa atau perang Diponegoro, semakin banyak orang yang datang ke Ngoro dan akhirnya menjadi Kristen, menjadi orang-orang kepercayaan Kiai Kolen. Beberapa di antaranya adalah Kiai Abisai Ditotruno, Kiai Yakubus Singotaruno, dan Kiai Paulus Tosari. Nah, ketika saya menelusur ke Mojowarno, ternyata Kiai Abisai Ditotruno ini adalah pengikut atau bagian dari prajurit Pangeran Diponegoro. Nah, jadi Ngoro ini menjadi cikal bakal kekristenan di tanah Jawa, gereja tertua di tanah Jawa. Tuhan telah menempatkan, Roh Kudus telah bekerja dan menanamkan Injil itu di Ngoro. Itu jalur yang pertama. Lalu yang kedua melalui sending, melalui utusan Belanda. Ada seorang yang bernama Johannes MD. Ini orang Belanda yang memiliki usaha toko arloji di Surabaya. Istrinya adalah putri priayi Jawa. Kira-kira tahun 1814-1815 dia bertemu dengan pendeta Yosef Kam yang akan menuju ke Ambon. Sementara Yosef Kam menunggu kapal yang akan membawanya ke Ambon, dia harus tinggal dan menginap di rumahnya Yohanes MD ini. Nah, melalui pendeta Yosef Kam ini, pendeta Yosef Kam ini yang kemudian dikenal sebagai Rasul Maluku dalam catatan sejarah gereja. Melalui Yosef Kam, Yohanes MD ini digugah untuk memberitakan Injil kepada orang Jawa. Melalui Yosef Kam ini juga Yohanes MD mengenal pendeta Bruckner di Semarang. Jadi Bapak Ibu dan Saudara yang dikasihi Tuhan, pada saat itu Injil Tuhan telah tersebar, telah diberitakan pada abad 16 di Kepulauan Maluku. Sementara sampai dengan abad ke-19 belum ada orang Jawa yang mendengar, menerima berita Injil. Padahal orang Barat kalau mau ke Maluku pasti harus melalui tanah Jawa. Tapi kenapa baru abad yang ke-19 Injil mulai masuk ke tanah Jawa ini? Nah, jadi Bapak Ibu dan Saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, melalui jalur sending ini akhirnya Pak Yohanes MD ini berangkat dari Surabaya ke Semarang menemui pendeta Bruckner yang telah selesai menerjemahkan Injil Markus ke dalam bahasa Jawa. Pada saat itu belum ada percetakan di Pulau Jawa, sehingga terjemahan itu dicetak di Serampore, India, di percetakan milik William Carey, seorang misionaris dari Inggris yang melayani di India. Pada waktu itu belum ada larangan dari pemerintah Hindia Belanda untuk memberitakan Injil kepada orang Jawa. Tetapi orang-orang Belanda, pendeta-pendeta Belanda pada masa itu hanya memelihara rohani orang-orang Belanda. Ketika Yohanes MD datang ke Semarang, dia
diberi contoh dari cetakan Injil Markus dalam bahasa Jawa, lalu dibawa kembali ke Surabaya. Nah, sampai di Surabaya dia menyuruh putrinya supaya kitab suci ini dibawa ke pasar dan mencari orang Jawa yang bisa membaca. Lalu berikan kitab suci itu, Injil Markus itu, kepada orang tersebut. Nah, putri MD akhirnya menemukan seorang yang bernama Kiai Midah. Dibawa terjemahan Injil Markus dalam bahasa Jawa itu, tapi kemudian dibaca dan tidak paham apa maksudnya. Karena itu Kiai Midah memberikan kepada seorang yang bernama Pak Dasimah, Mudin desa di Wiyung. Pak Dasimah bersama dengan sahabat-sahabatnya terus membaca Injil Markus itu meskipun tidak paham opo karpe, apa maksudnya. Nah, pada tahun 1833 kurang lebih, atau 7 tahun setelah kitab suci itu berada di tangannya Pak Dasimah, orang Jawa, ada peristiwa perkawinan di desa Wonokuli, itu dekat dengan Wiyung. Lalu dalam perkawinan itu ada doa, dan doanya itu menyebut nama Tuhan Yesus. Lalu Pak Sadimah, bukan Pak Dasimah, Pak Sadimah yang hadir pada acara pernikahan itu pulang dan memberitahu Pak Dasimah bahwa di desa Wonokuli ada seorang yang berdoa dan menyebut nama Tuhan Yesus, sehingga Pak Dasimah akhirnya datang ke Wonokuli. Singkat cerita, akhirnya Pak Dasimah ini dibawa oleh seseorang di Wonokuli yang bernama Pak Kunti ke Ngoro, bertemu dengan Kulen, Tuan Kulen. Nah, di sanalah beberapa bulan akhirnya dia menjadi Kristen dan kembali ke Wiyung, dan di Wiyung akhirnya berdiri Gereja Tuhan, Jemaat Tuhan. Lalu bagaimana? Kisahnya ternyata tidak berhenti sampai di situ. Pada tahun 1840, kisaran tahun 1841 atau 14-15 tahun setelah putri Yohanes MD memberikan Injil Markus ini kepada orang Jawa, nah Pak Yohanes MD baru tahu 15 tahun kemudian kalau Injil itu telah tumbuh di Wiyung. Bagaimana caranya? Nah, ini secara umum disebut sebagai kebetulan. Tetapi dalam catatan sejarah diyakini bahwa inilah tuntunan Tuhan. Pada saat itu ceritanya anak Pak Dasimah ini jual rumput ke Surabaya dan menawarkan rumput itu ke rumahnya Pak Yohanes MD. Diterima oleh istrinya. Lalu terjadilah percakapan, kemudian istrinya ini menyimpulkan, loh ini kok kata-katanya anak ini, orang ini kok mirip-mirip wong Kristen. Lalu ditelusur, ternyata betul bahwa dia dari Wiyung, anak Pak Dasimah yang telah menjadi Kristen. Singkat cerita, Jemaat Wiyung berkenalan dengan Pak MD dan menjadi asuhan dari gereja di Surabaya. Jadi ini jalur yang kedua. Lalu yang ketiga ini saya sebut sebagai jalur perpaduan antara sending dan kiai. Jadi wong Londo, pendeta Londo dan Kiai Jawa yang Kristen. Jadi pada tahun 1844 Kiai Abisai Dito Truno, muridnya Kiai Kolen,
dan Carolus Wiryoguno ini membabat hutan Mojowarno yang sekarang berdiri GKJW, Gereja Kristen Jawi Wetan Mojowarno, kira-kira tahun 1844. Lalu tahun 1851 utusan NZG, Het Nederlandse Zendeling Genootschap, yang bernama Pendeta Jelsma, ini akhirnya yang tadinya adalah utusan ke Ambon, ke Maluku, lalu kemudian dia pindah dan tinggal di Mojowarno. Nah, melalui Jelsma dan melalui para kiai, ya, termasuk salah satunya Kiai Paulus Tosari yang menjadi pengajar dan gembala umat, ini Mojowarno menjadi semakin besar dan kemudian memberitakan kabar baik ini ke seluruh wilayah Jawa Timur, bahkan sampai ke Bali. Bapak, Ibu, dan Saudara yang dikasihi Tuhan, jadi perjalanan Injil untuk sampai kepada suku Jawa ini butuh waktu yang sangat panjang. 19 abad Injil itu baru sampai ke tanah Jawa. Dan Tuhan telah memakai rentetan orang-orang yang setia memelihara rahasia berita Injil dan mewartakan meski harus bertaruh nyawa. Jadi karena itu hari ini kita sesungguhnya tidak bisa berkata aku Kristen, Kristenku dewi, sakarep-karepku dewi. Kita tidak bisa berkata seperti itu, karena sesungguhnya Injil sampai kepada kita ini Tuhan memakai rentetan orang yang tidak terhitung banyaknya. Roh Tuhan telah memakai begitu banyak orang dari masa ke masa, dari tahun ke tahun sampai 19 abad. Bahkan kalau sampai ke kita ini abad ke berapa ini? 21. Betapa luar biasanya pekerjaan Tuhan Roh Kudus sampai kepada umat Tuhan di Banyitowo dari generasi ke generasi, sehingga patutlah umat Tuhan ini memuji Tuhan kita, bersyukur kepada Tuhan kita, bersyukur, terpujilah Allah Roh Kudus yang menerangi bangsa Jawa dengan Injil Tuhan Yesus Kristus yang sampai kepada kita. Lalu bagaimana Roh Kudus ini menuntun orang Jawa di sekitar Muria, menuntun orang Jawa di wilayah Jawa Tengah ini? Nah, ini nanti episode berikutnya bersambung. Nah, Bapak, Ibu, dan Saudara, jadi nanti di ibadah kenaikan saya akan menyampaikan bagaimana Roh Kudus menuntun orang Jawa di sekitar Muria dan bahkan di Jawa Tengah ini, bahkan sampai ke Pasundan. Nah, Bapak, Ibu, dan Saudara yang dikasihi Tuhan, betapa besarnya kasih Tuhan Yesus kepada suku bangsa Jawa. Allah Roh Kudus telah bekerja luar biasa dengan cara yang sangat-sangat ajaib, bahkan cara yang tidak bisa dipikirkan oleh manusia. Meskipun secara pemerintahan pada saat itu dilarang keras untuk memberitakan Injil kepada orang Jawa. Pemerintah Hindia Belanda melarang keras, terlebih setelah perang Diponegoro, perang Jawa yang sangat besar itu. Karena itu terjemahan Injil Markus yang diterjemahkan oleh Pendeta Bruckner itu akhirnya dimasukkan ke gudang di Batavia dan baru dikeluarkan setelah kira-kira tahun 1840-an sekian.
Ini baru ada izin kembali dari pemerintah Hindia Belanda untuk memberitakan Injil kepada suku bangsa Jawa. Jadi Bapak Ibu dan Saudara yang dikasihi Tuhan, betapa luar biasanya pekerjaan Tuhan. Roh Kudus menuntun leluhur kita untuk menerima Injil Tuhan. Dan saat ini kita yang menerima Injil Tuhan, mari kita semakin bersungguh-sungguh lagi untuk mengikut Tuhan dan untuk memberitakan kabar baik ini. Tuhan Yesus memberkati. Kita tunduk kepala, kita berdoa. Kami bersyukur untuk anugerah-Mu, untuk kemurahan-Mu, untuk kasih sayang-Mu, untuk pekerjaan-Mu yang begitu ajaib menjangkau bangsa kami, suku bangsa Jawa. Tuhan mengasihi bangsa Jawa. Tuhan menerangi dengan berita baik. Terima kasih Tuhan Yesus. Dan karena itu saat ini, generasi ini, kami mau supaya Tuhan dipakai untuk menjadi alat-Mu memberitakan kabar baik ini kepada saudara-saudara kami. Bahkan hidup kami menjadi berita yang baik bagi saudara-saudara kami. Di dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Bapak, Ibu dan Saudara yang dikasihi Tuhan, bersama dengan seluruh orang percaya di muka bumi, kita akan mengucapkan pengakuan iman kita. Pangaken pitados rasuli, kita jumeneng sarengan. Sahadat kalih-welas inggih menika pangaken pitados rasuli. Setunggal, kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Kalih, inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang-anting Gusti kawula. 3, ingkang kabebotaken dening Roh Suci miyos saking Prawan Maryam. 4, ingkang nandhang sangsara nalika jumuningipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda lajeng kasarekaken tumedhak dhateng ing teleng palimengan. Gangsal, ing 3 dintenipun wungu malih saking antawisipun tiang pejah. 6, lajeng sumengga dhateng ing swarga pinarak wonten tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. 7, saking ngriku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kalian ingkang pejah. 8, kawula pitados dhateng Roh Suci. 9, kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen satunggal ingkang suci sarta radin inggih patunggilanipun para suci. 10, punapa dene pangapuntening dosa. 11, tanginipun raga. 12, sarta gesang langgeng. Amin. Kalajengaken pawartos pasamuan. Salam Bapak Ibu, selamat pagi. Akan kami bacakan berita jemaat hari ini tanggal 17 Mei 2020. Yang pertama, pengumuman dari panitia hari besar. Dalam rangka memperingati hari kenaikan Tuhan Yesus dan hari Pentakosta, maka akan diadakan kegiatan sebagai berikut. Yang pertama, ibadah kenaikan Tuhan Yesus akan dilaksanakan pada hari Kamis tanggal 21 Mei tahun 2020 jam 19 atau jam 7 malam, tempat di rumah masing-masing. Yang kedua,
ibadah doa masing-masing keluarga dilaksanakan 10 hari, dimulai pada hari Jumat tanggal 22 Mei sampai tanggal 31 Mei 2020 pada hari Minggu. Pelaksanaan doa jam 19 atau jam 7 malam, tempat di rumah masing-masing. Saat ibadah doa keluarga dalam waktu 10 hari bisa dilakukan ibadah bersama doa keluarga sendiri-sendiri atau melalui aplikasi Zoom meeting bersama. Akan diedarkan brosur yang isinya tentang pokok-pokok doa dan bacaan firman, sedangkan brosur bisa diambil di ketua warga masing-masing pada hari Minggu atau hari ini saat memberikan persembahan. Demikian berita dari panitia hari besar. Pengumuman selanjutnya yaitu keuangan minggu yang lalu tanggal 10 Mei 2020. Kolekte 3.839.500 rupiah. Persepuluhan 2.223.000. Persembahan 600.000. Jumlah semuanya uang pemasukan adalah 6.662.500 rupiah. Persepuluhan dan persembahan yang masuk di kantong kolekte. Persepuluhan dari Firdus 57.000, persepuluhan dari keluarga Firdus 400.000, persepuluhan dari warga Firdus 187.000, persepuluhan dari warga Firdus 230.000, persepuluhan dari DP Getsemane 144.000, persepuluhan dari Bapak Guru Injil Nikodemus Suradi 180.000, persepuluhan dari Nasaret Maranatha turut 760.000, persepuluhan dari KIS Maranatha 265.000. Persembahan yang masuk yaitu persembahan dari NN 400.000, persembahan ucapan syukur Maranatha 100.000, persembahan ucapan syukur dari keluarga Getsemane 100.000. Atas nama Pasaman GITC Banyutowo mengucapkan terima kasih. Tuhan memberkati. Selanjutnya yaitu laporan kas Praloyo Mulyo. Kondisi kas akumulasi paguyuban perang Rupti Layon Praloyo Mulyo GITC Banyutowo Oktober 2019 sampai Mei 2020. Saldo bulan Mei 2020 yang dipegang oleh bendara baru 9.648.700 rupiah. Subsidi Praloyo Mulyo 10.150.000. Kotak Praloyo Mulyo 2.185.000. Iuran sukarela dari Praloyo Mulyo 500. Jumlah uang masuk 22.528.700 rupiah. Pengeluaran akomodasi orang yang meninggal 7 orang 11.200.000 rupiah. Pengeluaran untuk tap mobil 165.000, membeli perlak 22.000, kir mobil 250.000, tambal ban 15.000.
ada jumlahnya 452.000. Jumlah pengeluaran semuanya 11.652.000. Saldonya 10.876.700 rupiah. Catatan, dana real yang di Bendara Praloyo Mulyo yang terbaru adalah 10.876.700 rupiah. Sedangkan yang masih ada di pengurus yang lama 16.585.800 rupiah. Banyutowo 13 Mei 2020, pengurus Praloyo Mulyo GTJ Banyutowo, Yasir Ketua, Sumardining Bendara. Pelayanan pernikahan atas permintaan dari Saudara Markus Kusdianto, putra dari Bapak Joyo Leksono dan Ibu Supani dari Desa Banyutowo, akan menikah dengan Saudari Setianingsih, putra dari Bapak Suratno, Ibu Kartini dari Desa Tegalembo Dukusti. Peresmian nikah akan dilaksanakan pada tanggal 27 Mei 2020 di GITJ Margorjo. Demikian berita jemaat pada saat ini. Terima kasih atas perhatiannya. Tuhan memberkati. Matur nuwun padaku ingkang sampun ngaturaken pawartos kagem kita sedaya. Pasamuan kagunganipun Gusti ingkang kinasih, kita badhe mungkasi adicara pangabekti ing injang punika. Kita badhe ngrebekaken kidung pamuji angka 287 pada setunggalan kalih, mangke pada kalih kita rebekaken kanthi jumeneng. Roh suci, roh sejati, mugi rawuh ing ati. Roh suci, roh sejati, mugi rawuh ing ati, ngenggalno manah kula breng lamba prayoga setya bekti mring Gusti waase mring sesami panuntun paduka kesangku lo sembodo. Roh suci, roh Allah, anyanto sakno manah, lamun karoban sisa tatak tanggon tan semplang manggo salibing Gusti
pasamuan ingkang kinasih, monggo kita tampeni berkahipun Gusti. Sih rahmatipun Gusti Yesus Kristus, sihipun Sang Rama tuwin Sang Roh Suci tansah nunggil dhateng panjenengan sami wiwit wedal menika ngantos rawuhipun Gusti Yesus Kristus ingkang kaping kalih. Amin. Sing Gusti kita tumrap mring kita tentrem raharja, sing Gusti kita tumrap mring kita tentrem raharja, sing Gusti kita